Ishirahamwe SDH ryishinze gushigikira abaharanira agateka ka zina muntu bariko baraburagizwa kubera umwuga wabo, yarumvise yuko ibibazo bijanye n'ivyo guhohotera abanyororo mu mabohero atandukanye bibandanya. Itariki 16 z'uku kwa mbere mw'ibohero ry'Ingozi, umunyororo yitwa Ezekiel Nduwayo yarahohotewe cane n'umunyororo w'umukapita ajejwe ivy'umutekano w'abanyororo. Rero umunyororo yahohotewe, ubu amagara yiwe yifashe nabi. Ibi bibazo nk'ivyo birakunze kuvugwa, birahari cane mu mabohero no mu busho. Mu kwezi kwa 12 guheze mwarumvise yuko hariho umunyororo mu gasho k'Inyamiramabi Ingozi yitavye Imana, yatswe ubuzima n'abanyororo bagenzi we, hari mu mvo y'ukumwaka amafaranga muri bimwe bakunze kwita ibuji, bivugwa mu mabohero no mu busho. Abanyororo barashingwa ibikorwa vy'umutekano w'abandi banyororo ata tegeko na rimwe ryisunzwe, kuko itegeko rivuga neza yuko ico gikorwa ari ic'abapolisi. Mu ngingo ya 52 n'ingingo ya 17 gushika kuri 19 ziravuga neza yuko umutekano w'abanyororo ujejwe abapolisi, haba hanze y'ibohero cangwa indani mw'ibohero. Amategeko agenga amabohero n'abanyororo niko abivuga. Mw'ibohero hariho n'ayandi mabi akorerwa abanyororo. Mu buraro abanyororo baryamamwo barinda kuriha aho baryama, baharihishwa n'abakapita, amafaranga avuyemwo bakayagabura n'abayobozi b'amabohero. Uburaro bw'abanyororo bwabwirizwa kuba bukurikiranwa n'igisata c'imibano mu mabohero, ariko siko biri. Rero twashaka gusaba yuko uwo mugwi w'abanyororo ujejwe umutekano w'abandi banyororo ko wohagarikwa ubu nyene, maze hisunzwe ingingo ya 52 n'ingingo ya 17 gushika kuri 19 y'amategeko agenga amabohero, maze umutekano hisunzwe izo ngingo usubizwe mu minwe y'ababijejwe, abapolisi, maze baheze batunganye uwo mutekano haba inyuma n'indani mu mabohero, kuko ivyo vyose vyotuma n'ivyo vyo guhohotera abanyororo biheza bikagabanuka. Washaka gusaba kandi yuko umunyororo yahohotewe ko yovuzwa, maze agasubizwa n'agateka kiwe. Twashaka gusaba kandi yuko umunyororo yamuhohoteye, uwo mukapita yitwa Niyonkuru Victoire, ko yohanwa hisunzwe amategeko. Twashaka gusaba kandi yuko igisata kijejwe imibano mu mabohero coheza kigasubira kigafata mu ntoki ivyerekeye uburaro bw'abanyororo, maze abo bakapita bihaye gukodesha
ibibanza abanyororo baryamamwo maze biheze bihagarare. Twashaka kandi gusaba yuko amategeko agenga amabohero n'abanyororo ko yomanikwa aho abanyororo bose bashobora gushika hisunzwe ingingo ya 12 n'ingingo y'148 y'amategeko agenga amabohero, maze abanyororo bamenye amategeko abagenga n'uburenganzira bwabo.